Angivumi, but le nto uThixo ayigqibileyo ngempilo yam, kwahlalwa phantsi, kwahlalwa ezulwini, kwagqitywa ngempilo yam uSathane engenabikho, amagqwirha alekawana engenabikho. Lekenerebeshakatho. I can feel the power, I can feel the anointing. There's a shift in the spirit. Zikhona into ezizigilayo ezweni lokomoya. We need to focus no matter what the devil is doing. Never be so intimidated nguSathana. You have a dream to achieve, so intimidated nguSathana. Kukho ubomi ofuneka ubuphilile, kukho abantwana funeka ubondlile, kukho ifemeli efuneka uyihoyile. The devil is a liar. Hey, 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 hey. Sakathala basakatha. Wena nommelwane wakho, ndiyalokho ludonga. Mxelele, "I'm building these walls. I shall build these walls." Xela ummelwane wakho, ndiyazokha zindonga. Ziyanyuka zindonga, ziyanyuka zindonga, ziyanyuka zindonga. Iindonga zebhizinesi yam ziyanyuka, iindonga zefemeli yakho ziyanyuka, iindonga zomzi wakho ziyanyuka, iindonga zobomi bakho ziyanyuka. Abathakathi abathakathayo, you are unthakatable, you are not a title, you are unstoppable. Head or tail, you win. Head or tail. Rabakadaroboshakatho zekenerebeshikatho, uyanyuka. Hlala phansi. You shall achieve. You are not a failure. Your God has never failed. God is not a failure. He is not a son of man that he should lie. Yonke into ayithethayo izakwenzeka. Iyenzeka. Shout power! Shout power! Noba kuse-UCT, noba kuphi apha eKapa, mamele wena ofundayo, akho mntu unebharetha. Mamele, funeka uthi sowugqibile ugrade apha eKapa ugoduke. Jonga, iza ngamalazi, xa ugoduka ungabaxelela ekhaya ubuyeza. Ithi xa ikuthoba ibhasi esitophini, wehla mntanam, aleka matshama kazona, ukhuphe ingubo yakho. Ngelaxesha abekho abantu bakunxibisa, uzinxibise mntanam, wawugqiba uthatha isileyiti sakho, wehla esitophini. Hey, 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 hey. You are rising up. You are rising up. UJehova uyalisula ihlazo lakho. USibakade uyalisula ihlazo lakho. UJehova uyalisula ihlazo lefamily yakho. Hey, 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 hey. Abathakathakayo babanqabe. Abaleqa. Ngubani lo uvelayo emveni koba sesikhande kangaka? Ngubani lo uvelayo emveni koba sesithabathe kangaka? Uvele mntanam, ube ngathi ucula ingoma ethi udlule kanjani, kuvaliwe, ndidlule kanjani, kumnyama. Uthi uJehova ukhona. Uthi kwakuvela kowenu unyoko angayazi noma makakhale noma makadidizele. Uthi mama, 5 years ago ndamntakhaya ndingenamali ahamba nasi ndisanaso isidaba. Kuzawusukuma izinyanya, kuzawusukuma amathambo angasekhoyo, kuzawusukuma kubuze uphenduke njani. Uzibaxelele, "No weapon formed against you." Hlala phansi. Kuthi sekunzima, ndingazi uba ndizawutyani, kuvela uno weapon. Umbalisele umama, mama, bekubakho ithuba xa ndizawuya esikolweni, ifriji empty, yonke into i-empty, akhona yombani imali, kodwa no weapon, no weapon, no weapon, no weapon, no weapon, no weapon, no. I know what I'm talking about, Lundi. In my family I'm the last one, but I'm the first one to buy a car. Sengizawuthenga imoto yakho bengayibonanga impumelelo yakhe. Ndathenga ibhasi, ndafowuna, ndathi ndiza le bhasi. Ndathi xhego unotshe. Ndavela ebusuku ndiyotshekisa kuTsolo, siyotshekisa family yakho. Xelela ummelwane wakho, ndizawuqhuba ezi moto, ndizayiqhuba iJaguar, ndizayiqhuba iBenz, ndizayiqhuba iFerrari yemani. Basiqhuba mdika ezi moto, sahamba ezi moto ngo-October. Thatha ubugqithe uthakatha, but ezi ndonga zizawuma, ezi ndonga. Hlala phansi. Bantwana wabe apile uzisa ipere, uenkosi wepere uzisa ibhanana, uenkosi webhanana uzisa ijuice, uenkosi wejuice uzisa ifowuni. Yabona nanti uenkosi wanto uyamotivate, uyatsala. Uenkosi wefowuni and uenkosi wemoto uza nendlu. Zonke izinto zikhona, but zilokhwe apha elwimini lwakho. Enkosi, when you are not someone or grateful no appreciative, libala, libala foundation, because le celebration ye foundation iyi-foundation ye celebration idonsa indonga, iindonga zidonsa iroof, iroof idonsa iceiling. Ndiyavakala bazalwane? Ngekhe ukwazi unika umntu i-R20 engakwazi ukuthi enkosi kwi-R10. Ndiyayenza isense na wena mntanam? This is prophetic. Intsikelelo le, isizini yakho le. Wena mntanam, isizini yakho le. This is your season. Ngicela ungiphathise ezaa zinto because ngifuna funde. Ngicela umphungele ezaa zinto, ngicela umphungele ezaa zinto.